Hake Ramchandra Gadni MLA Saronjit Tipra Assembly ni junior reporter sebokni bagai ST candidate dongno job tlangjaglia general te SC rongno ngakai exam ni mark kbang khlai rubai tai Tipra sarongni ngakai Tipra sa ST rongni writing mark ko 0 rubai Tipra sarongno ngakai tlanglia bongni boro rongno ngakai number mani rubai bong nong hakai tlang jakha tai amo simia saronji chawo RTI khayei je answer sheet bo tabuk phano manya khu nei haike amno tui honorable speaker no bo koktun yafarjaka tai state chief information commissioner no bo koktun yafarka haike amtini sawo je saronjit chini Tipra sa ST rok amte haike no je nijri man thai je reservation ni ST reservation ni bisingte je man thai tongmani kwbangma je chini job rok man thai tongmani amte haike deprived khlaijak tongo amte haike rejak yang tongo kwbangma thai jagao no amte ni bagino chini Tipra sa rok kwbangma jagao no tola klugjak je chini man thai soktai rok manya ngi tongo je chung job mana nangmani amo sungrejak yang tong haike o jagao no nukjaka je o junior reporter Tipra assembly ni bisingte je tlangjangmani o jagao Tipra sarongno buti haike tolao tikhlaye buti haike borok mania amo kagoso simi phunugai amte zero mangka hai mangka hne borok phunugai jungno tolao khiklai amo ririna nayang tongkha tai kwbangma ST reservation ni tui bo norong nugini tongkhana kwbangma komoni bosong general tai SC OBC rok borok Tipra sani je ST facility o jagao mani tongmani Tripura o jagao borok ST facility duplicate nawi tongoi mani haike amorong tui baksa boksu Tipra sa leader ong kai khasina rangya Tipra na amte haike walale tonganya Tipra ni bisingo amsake hincha am sanani moto kore haji tomani bage himalen norong nuguni tongna yang Sir David Murasingbo bo thangi tongmani New Delhi o bo sogiyako haipano baksa boksu social media ni bisingte bono botnam khlanya ni bage bono Delhi o sogika hai irai hini sawi tongo tai kwbangma je leader rok bo bono hamiana sawi tongo nukhna te bo kobo hormani botor party ti thangya aini bagino bono kobo hormani bono response baya a leader rok belai hambai dibor kaham baksa private YouTube te Facebook channel sabjani ka saimia sang dile sogika amo sogika hini nai wrong information dui tongkha norno koijao wrong information tar di jeng iko lama hasal ma highway was jeng timlai tongkho onek sal kho abo bai rok je samani rok bai gam baga jarai wrong information nai no kobogo wrong information tar di kai abo ne baga karam wrong information ke baksa nai singi tongnai lama rok obong nai rok bibran tongai thong malai angine gam baga no wrong information tar di ne kobog jao jara siawai haine wrong information tar di ne kobog jao hambai haike amono Tipra sarao amtike hincha khlailayoi baike thancha khlaiye Tipra sani bage kaham khlaiman baike kamio develop khlaiman baike Tripura develop ngiman kubuni bosong rok jesike borok kusa kawo borok thancha ngi kusa kawo chini Tipra sarao kai kusa kaimia tomani bage himale jesa jaga pana thangni chini Tipra sarao kai thancha khre haike amoni bage no Tipra sarao wan chungnani nango thancha angnani nango hayanga kai ante hekino tukra kraye komoris thangna haji waisale hagia amtike deprived khlaijak tongmani amtike saknanya khlaijak tongmani chini Tipra sarok chini mantai sokta rongna andike seplewoi jingno rejak yang tongmani amano tui noroktam sanamu chung saronji chongro amte haike se samung khlai tongmani amarono norok teba awairene ni bage kokno teb salanya ni bage je borongno kebengnai rongno je Tipra sani kaham khlaina rong kebengnai rongno borongno mukhango थाप्रा फुंसारि माखासे थिगं जाव हासि नरक बाहायमा तंग कमेन्ट बिसिंत के शहर मानो हागे ओ भिडियो न सजके लाइक रेडी त शेयर खलाइदि जतो Tipra सानि थनि न चिनि Tipra सा लिडार जे काहाम खलाइनानि बगे Tipra सा रंनि बगे बरंग न सपोर्ट खलाइनाय बंगना आरो बसगैतो जे सपोर्ट खलाइया बंगनि बगे हामिया साया साइ तंगनाय र बंगना आ जागा बसगयै थाप्रा खलाइतो हासि जतो न Tipra सा थानजा तंबादि काहाम तंबादि हामबाय खुलुमखा।